une fois, dans un petit village du pôle Nord, un petit pingouin qu'on appelait Liko. Liko aimait bien lire, jouer à l'ordinateur et adorait par-dessus tout Frisou, sa peluche préférée. Même s'il aimait toutes ces choses, il était différent des autres pingouins. Il était le seul parmi tous les pingouins qui n'aimait pas la neige. Son papa et sa maman avaient tout essayé pour lui faire aimer cette merveilleuse poudre froide et blanche, mais rien ne fonctionnait. Ses parents avaient beau lui dire « Tu sais, c'est magnifique la neige. C'est doux sous les pieds et magnifique lorsque cela tombe du ciel. Comme des étoiles. » Liko n'aimait toujours pas la neige. Un soir, en se couchant avec Frisou, il lui confia un secret. « Frisou, tu es le seul à qui je peux parler. Tout le monde me trouve bizarre parce que je n'aime pas la neige. Je la trouve froide et quand elle fond, on est tout mouillé. J'aimerais bien savoir ce qu'il lui trouve à la neige. Ah, si seulement je pouvais aimer la neige. » C'est alors qu'un gros flocon, plus gros que tous les flocons qu'il ait vus de toute sa vie, vint cogner à sa fenêtre. Surpris, il se mit à hurler. « Maman! Maman! » Il s'arrêta d'un coup lorsqu'il se rendit compte que l'énorme flocon n'était pas un flocon, mais bien un magnifique oiseau qui semblait vouloir lui dire quelque chose. Liko alla doucement à la fenêtre en serrant Frisou contre lui, puis il ouvrit la fenêtre. L'oiseau s'exclama. « Oh, bonjour, quel froid de canard là-dehors! Merci d'être venu m'ouvrir. Je m'appelle Selena et je suis une sterne arctique, un oiseau que l'on ne voit pas souvent. Je suis un peu spécial. » Liko répondit. « Oh oui, je ne sais pas si vous êtes spécial, mais je peux vous dire que je vous trouve très jolie. » Selena se mit à rire. « Merci, petit garçon. Tu es si gentil. Ça me fait encore plus plaisir de réaliser ton vœu. » Le petit pingouin dit alors. « Mon vœu? Vous pouvez réaliser des vœux? » Selena rétorqua. « Eh oui, petit ange, je peux réaliser des vœux. Et c'est ce qui fait que je suis un oiseau si spécial qu'on ne voit que rarement. » Je peux entendre que tu aimerais apprécier la neige et le froid là-dehors. C'est avec joie que Liko répondit. Ah oui! Dans ce cas, j'ai quelques endroits à te montrer si tu veux bien, répondit la sterne. Soudainement inquiet, Liko lui signifia. Mais je ne sais pas voler. Mais Selena avait une solution. Ne t'en fais pas, j'ai une poudre magique qui te fera voler auprès de moi. Alors, quel endroit souhaiterais-tu découvrir en premier? En un clin d'œil, il se retrouva au beau milieu de la mer gelée. Il n'eut pas le temps de faire 2 pas qu'il tomba sur les fesses. C'est un drôle d'endroit pour me faire aimer la neige. Ça glisse tellement que je ne fais que tomber. Soudain, il entendit un rugissement. Il vit alors un gros ours polaire arriver en tournoyant et en glissant sur ses pattes. « Bonjour toi, n'aie pas peur. Je suis un gros ours et je ne mange pas les petits pingouins. Tu m'as l'air bien triste, je t'ai vu tomber. As-tu de la difficulté à patiner? » À patiner? Qu'est-ce que c'est que ça, patiner? Oh, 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 mais tu ne sais pas patiner. Si tu le veux, je peux te montrer 2 ou 3 trucs et tu verras, tu pourras tournoyer
et même faire des pirouettes sur la glace. Vraiment? Mais bien sûr. Allez, suis-moi. En un tour de main, Liko apprit à patiner. Se mit à avancer encore et encore et, bientôt, se mit à tournoyer et à sauter. Il s'amusait tellement qu'il fut déçu de voir Selena revenir le chercher. C'est avec regret qu'il dit au revoir à son ami l'ours. Alors, comment as-tu trouvé cet endroit? C'est pour l'amuser. Et que penses-tu de la neige maintenant? Eh bien, je pense toujours qu'elle est très froide. Mais je sais maintenant que ça peut être amusant d'aller dehors et de patiner. Merci beaucoup. Même si je ne raffole toujours pas de la neige, je sais qu'il peut y avoir des avantages à vivre dans le froid. Liko s'endormit alors en se disant qu'il avait bien hâte de montrer à tout le monde qu'il savait patiner. Dorénavant, il allait jouer avec les autres pingouins, même s'il fait très froid, parce qu'il n'y a pas que le froid qui compte.